Канмалли кунсене хаваслӑн та туслӑн ирттерме йыхравлать ҫулран-ҫул иртекен Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ӑмӑрту. Районсемпе хуласене, ваттисемпе вӗттисене пӗрлештерекен спорт уявӗ кӑҫал мӗнлерех иртнине Мальвина Петрова пӗлет. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗн палли шурӑ кӑвак хӗрлӗ калпаксем пулсан Чӑвашра иртекен ӑмӑртӑвӑн капӑрлӑхӗсем курпунлӑ ватлӑха пӑхӑнман шух чӗреллӗ Пимен Петров тата Вера Орлова. 88-тан каҫнӑ Пимен Иванович ҫулленех финн вӑрҫи витӗр тухнӑ мӑшӑр йӗлтӗрне сырать. Ҫамрӑксене, ачасене пурне те каласшӑн. Йӗлтӗрпе ярӑнма ан манӑр. Йӗлтӗрпе ярӑнсассӑн пуҫра та тӑн пухӑнать. И вӑй та яланах сывалса пырать. Хӗл сиввинче хӑраман чечек пек капӑр та чӗрӗ пулма пӗлет Вера Афанасьевна та. 85-ри кинеми шӑнкӑртатакан тенкисем пекех ҫирӗп те илемлӗ. Ҫапла пулма пехилеҫҫӗ вӗсем пурнӑҫ ҫулӗ ҫине тухакан ҫамрӑксене те. Вон, карӗҫ уже, карӗҫ пӗтӗм. Кӑтартса пыракансем пур чух ҫула парӑнтарма ҫӑмӑл, тикӗс тесе ҫеҫ пымалла. Ҫак яваплӑха пуринчен малтан влаҫ тилхепине тытакансем йышӑнчӗҫ. Малти ретре Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Лариса Юрьевна мӑшӑрӗ. Ӑруран ӑрӑва куҫакан ырӑ йӑла пулса ҫитнӗ Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ваттисемпе вӗттисене пӗр чӗлхе тупма хӑнӑхтарать. Аслисенчен вӗренсе пыракан кӗҫӗннисем йӗлтӗр йӗрӗпе пӗрлех кун-ҫул йӗрне те хӑйсем пултарнӑ пек ҫыраҫҫӗ. Итак, дан старт мальчикам 6-го года рождения, дистанция 1 километр. Хум хыҫҫӑн хум яракан тинӗс пек ҫулсерен амаланса пыракан спорт уявӗ кӑҫал 63 000 ҫынна пӗрлештерчӗ. Тӗп хулапа Ҫӗнӗ Шупашкарта тӗпленнисенчен кая мар районсенче пурӑнакансем хастар хутшӑнни паллӑ. Пӗр халӑх пӗр хум ҫинче пулни ҫитес ҫул Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗнче тӗл пуличчен теме хавхалантарать. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Андрей Шоклев.